ขอบคุณสำหรับการมีส่วนร่วมของหลายๆท่านนะครับที่มาทัน May I ask you for more can you elaborate more on to the stinky process please Yes, exactly. I think you should ask because, like what I told you, it's just a thought, and I never think what could it be or something. So it's my first time to do it here. So maybe I would ask you, what do you feel when you have this instruction, and then are you feel obliged, or what do you feel when we were doing it? Maybe you could share. I can talk on the microphone. Okay. Well, since I had seen the installation before, right before putting on the blindfold, it was in my mind. And the thing that happens when you take away vision is you become very aware of movement, your movement, and what you feel, like what you're touching. You know, especially, you know, we don't really touch that much here, and, you know, I think amongst Thai culture. So we're all kind of conscious of that. And so the thing that I felt the most was the connection between the movement of the water and the movement of the group, almost as one body mass, one mass of water. And in water, you know, if you set something floating on water, its movement is affected by the movement of everything around it. You know, so we were kind of subject to that. You know, so that's kind of just my surface first experience. For me, it's actually made me think many things. Actually, first, I thought there's no many bangun. Everything is actually happen to have a reason. For example, I was in this outside of the circle of the fabric, and some people was actually inside of the circle. And then the reason why I pick up the gray or the red is also maybe the reason. And then the end of the whole act, how we actually stand, where it's going to be what type of, okay, some people keep blind herself. Some people will actually wrap around. There's always reason and there's a consequences. But yeah, you wanted to actually show us each individual pick which color and how we tied up the knot, and then how we place themselves inside or outside, or just keep holding to it, or some people just release because of the tension. Everything has meaning, and then in the end there's a conclusion. Kind of, I don't know. Why there's a water? Maybe. Made me think many things. It was a very interesting experience. Thank you. Also, I feel very similar. I feel that you did something very unexpected. And I think that is very important, because I watch art for 50 years in my life, and today everything I get what I expect. It's very hard to get the unexpected. So I think you work with this, and I think that's beautiful, because you break on through to another experience. You leave you're the viewer, here's the art, I look, I go home, thank you. So it's very good. I don't know, I think to me you look quite young, so I think maybe you can develop this. When I was young, there was a group called the Living Theater. Have you ever heard? They were the Living Theater. They were a very famous theater group from America, and they tried to create riot. When they made a theater, they wanted you to take off the clothes, throw away your money and things like this. They were very radical. So I don't think your approach is so radical, but I think you reach another experience, and that is beautiful, that you don't go in, look, and go home and forget it. So I will remember it. That is great. Thank you. Thank you, President. You can speak in Thai, because like there are a lot of
they can translate it ผมเข้าใจว่าผมอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีการอบล้อมตัวผมอยู่ แล้วคิดว่าผมเหมือนกับผมตัวเล็กก็เลยรู้สึกโดนบีบ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่มันมีอะไรรัดรอบตัวอยู่ แล้วก็ในความรู้สึกอีกแบบหนึ่งก็เหมือนสมัยเป็นไปเข้าค่ายลูกเสือ หรือกับการรับน้องที่มีการผูกผ้าแล้วก็ให้ทำอะไรบางอย่างที่มีคนควบคุมอยู่ก็พอกลองด้วยกระบวนการในที่ทุกท่านได้สัมผัสมานะคะเขาต้องการจะทราบความรู้สึกของทุกคนก่อนว่าใน performance ที่ผ่านมาที่ทุกท่านมีส่วนร่วมเนี่ยทุกท่านรู้สึกยังไงซึ่ง NS ผู้ท่านแรกเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาได้เชื่อมโยงความเคลื่อนไหวของ performance นั้นกับกระแสของน้ำซึ่งมันเป็นการ subject ตัวของผู้เข้าร่วม performance ทุกคนเพราะว่าด้วยชื่อของนิทรรศการก็เกี่ยวกับน้ำใช่ไหมคะ water แล้วก็ส่วนโซยชิโร่ได้เพิ่มเติมมาในส่วนที่ว่าตั้งแต่เขาเข้าไปเลือกผ้านั้นในสีของผ้าหรือว่าลักษณะของผ้านั้นมีส่วนร่วมเกี่ยวกับ performance นี้หรือไม่เขาก็เริ่มตั้งคำถามแล้วก็ position ของเขาในวงที่ได้อยู่รอบๆเขาอยู่ในจุดไหนซึ่งจะมีคนที่อยู่ตรงกลางแต่ส่วนเขาเนี่ยได้อยู่ข้างนอกเขาก็ตั้งคำถามว่ามันบริบทที่เขาอยู่ณจุดนั้นเนี่ยเป็นยังไงส่วนท่านที่3เนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการตั้งความคาดหวังหรือ expectation ในการทำงานหนึ่งซึ่งเขาคิดว่ามันเป็นจุดดีที่พอกลองให้ความสำคัญในจุดนี้เพราะว่ามันมีเกิดการคาดหวังและไม่คาดหวังเกิดขึ้นคือเป็นสภาวะที่คาดเดาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะส่วน would you like me to translate his Yeah, so because he was in the center of the performance, in the group of the performance, he felt that there were people and pressure surrounded his body, and it was getting tighter and tighter. And for some reason, it sort of remind him of his experience when he was in a Boy Scout camp. Yeah, Boy Scout. Yeah, because. Yeah, well, like there were some activities in Boy Scout that you're supposed to take, yeah, something like that. มีใครอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรไหมครับ เพราะว่าเวลาเริ่มงวดเดี๋ยวผมจะผ่านทอล์คครั้งแรกนี้ไปให้กับอาจารย์เจตซึ่งโมเดเรเตอร์คุณมนวิไลมาแล้วนะครับ because time is running out so I pass this talk on to another talk by Jedsada and the moderator just arrived please wait thank you